Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, tsam no ces twb lig na, lub no yog lub ib hlis ntuj vas thib 7, hnub Sunday, twb 6 moos tawm lawm ces kuv yuav rov qab los muab qhov niag clip uas kuv muab delete tawm hauv kuv qhov YouTube na. Kuv twb kaw rau hauv tab sis kuv tsis tso duab rau yom, ces zoo li tsis muaj neeg mus caum, tsis muaj neeg saib na, ces tej zaum lawv tsis paub tias dab tsi nyob hauv yom. Ces kuv twb muab delete tawm ces thiab no kuv rov qab los hais thiab piav txog me txog qhov hais tias nws muaj qhov kev tshwm sim rau kuv tus ntxhais nrab na. Ces nyob rau xyoo ntawd mas yog thaum 2016 lub 6 hli vas thib 22, thaum 2 moos tav su, ces hnub ntawd yog hnub Wednesday na, ces nws hu rau kuv, kuv tab tom yuav luag lawb hauj lwm ces nws hu rau kuv ces nws hais rau kuv tias, Mommy, ua cas hnub no muaj qhov teeb meem tshwm sim rau kuv txaus ntshai ua luaj? Ces kuv hais rau nws tias, Teeb meem dab tsi na? Ces nws tias, Es nyuam qhuav kiag no xwb ces kuv pom ib tug girl Meskas, tus ntxhais Meskas ntawd nws muaj hnub nyoog 21 xyoos no na, tab sis nws muaj mob cancer rau nws ces nws tuaj kuaj kuaj hoo maum ntawm lawv lub hoo maum ces nws twb tuag tau ib lub hlis lawm no. Raws li kuv tus ntxhais piav rau kuv no tias, ces nyuam qhuav kiag no xwb ces kuv pom tus girl Meskas ntawd tuaj, ces nws hais rau kuv hais tias nws los ntshav ntau ntau tom hoob nab es kom kuv pab nws no. Ces kuv hais rau nws tias, Ub, kuv tseem tsis tau khoom es, rau qhov kuv tus ntxhais nws tseem nqa ib co ntawv no, nws hais ces kuv tsis tau khoom es koj mus ua ntej tom hoob nab kuv mam nrhiav neeg los pab koj, los yog hais tias kuv muab kuv cov ntawv cia tso kuv mam li los pab koj no. Ces nws thiaj nqa nws cov ntawv los cia ces nws thiaj li mus rau tom lub hoob nab na. Thaum nws mus txog tod ces ua cas ho tsis muaj neeg nyob tom hoob nab li, du lug xwb. Ces nws thiaj rov qab los rau tom no ces nws rov qab los qhib lub computer ces nws thiaj los ntaus tag nrho cov kws kho mob, cov npe seb ua li tus ntxhais ntawd tuaj ntsib leej twg, tus thaj maum twg no yom, tuaj ntsib tus kws kho mob twg no ces ua cas nws ntaus tag nrho ces tsis pom tus ntxhais Meskas ntawd lub npe tuaj ntsib cov kws kho mob ces nws thiaj hais rau nws ib tug coworker hais tias, Es koj puas pom kuv nrog leej twg tham ntawm hallway ntawd no? Ces no nws tus coworker hais rau nws tias, Ub, kuv tsis pom lauj, es yog cas? Nws tias, Kuv pom tus girl Meskas no tuaj, nws hais rau kuv hais tias nws los ntshav ntau tom hoob nab es kom kuv mus pab nws no, tab sis cas thaum kuv mus txog tom hoob nab no ho tsis pom nws, ces kuv thiaj los ntaus nws lub npe seb nws tuaj ntsib tus thaj maum twg, tus kws kho mob twg no, tab sis cas kuv ntaus tag nrho nws cov kws kho mob no cov npe es tsis pom nws lub npe tuaj ntsib leej twg li. Ces nws tus coworker thiaj hais rau nws tias, Ub, tus me ntxhais ko es nws twb tuag tau ib lub hlis no na. No ces thaum no ces thiaj ua rau kuv tus ntxhais ntshai os, ces kuv tus ntxhais thiaj hu rau kuv no, nws thiaj hu rau kuv hais tias, Es yog ua cas es nws ho pom li ntawd? No ces kuv hais rau nws tias, Txhob ntshai, tej zaum es no koj muaj qhua ces ntshe koj thiaj pom xwb, rau qhov kuv tus ntxhais ntawd mas puag thaum nws nyuam qhuav muaj nws kawm ntawv grade 4 los yog li cas ntawd xwb ces nws pib mob tes mob taw na, nws mob nws ob sab tes, mob nws ob sab taw. Tej thaum ces nws ob sab tes o o o ib hmos tag kis xwb nqig tag no ces kuj tsis paub hais tias, kuv kuj tsis paub hais tias ntshe nws muaj qhua neeb thiab, tab sis tom qab ntawd ces kuv coj nws mus saib ntawm ib tug dab laug Hmoob Lauj na, ces tus dab laug thiaj hais rau kuv tias tus me ntxhais ntawd nws muaj qhua, tab sis tus dab laug ntawd ua ib tais dej rau nws haus es muab teem tseg hnub qab nram ntsis uas yog nws muaj cuab muaj yig lawm no ces nws mam li teev no yom. Ces txij li tus dab laug ntawd ua es cov dej rau nws haus tag ces nws kuj tsis zoo thiab os, nws yeej kuj tseem mob thiab, tab sis tam sim no kuv nug nws no nws ho hais tias tam sim no nws zoo, nws ok lawm, nws tsis mob lawm thiab no, nws hais ntawd. Ces kuv hais rau nws tias tej zaum ntshe ua li dab laug nkawd hais, tej zaum koj muaj qhua es koj thiaj pom xwb, txhob ntshai. Ces nws kuj tias ua li no ces ho muaj ib qho no ces ho tshwm sim rau nws thaum lub 7 hli mas thib 31 thiab. Qhov ntawd mas yog nws tus muam thiab tus yawm yij lawv ho muaj ib tug txheeb ze tuag na yom, ces lawv coj mus tha tom Appleton ces nws tus muam thiab tus yawm yij nkawd tuaj ces nws thiaj pom ib tug txiv neej nrog nkawd tuaj thiab. Ces nws pom ib tug txiv neej nrog nkawd tuaj ces nkawd ob niam txiv ua ntej ces nws pom ib tug txiv neej lawv nkawd qab no, nws hais, nws piav rau kuv no ces no nws pom ib tug txiv neej lawv nkawd qab ces nws tom qab lawv los hauv tsev ces tus neeg ntawd nws nkag los hauv tsev thiab no. Tab sis mas dhau qhov ntawd ces nws thiaj li piav rau nws tus muam hais tias nws pom tus neeg zoo li ntawd no ces nws tus muam kuj hais tias tej zaum yog lawv tus neeg xiam es lawv tuaj tha ntawd, vim lawv tus neeg ntawd nws muaj tus yeeb yam zoo li ntawd no yom. Ces ua li kuv hais, nws pheej muaj tej qhov tshwm sim li ntawd rau nws ces nws yeej, thaum ntej nws nyuam qhuav pom ces nws ntshai thiab os, tab sis nim no ces nws pom pom li ntawd ces nws kuj tsis ntshai lawm thiab. Ces nws hais rau kuv tias nws niam pog thiab nws tus txiv lawv mas ntshai ntshai kawg li, nws txhob tham xwb, nws tham ces lawv ntshai ntshai no yom. Tab sis nws tias nws yeej pom pom ntawd ces nws tswj tau nws tus kheej ces nws kuj tsis ntshai thiab ces nws pom los nws ua twj ywm lawm xwb vim rau qhov hais tias yog nws qhia rau lawv ces lawv muaj ntsis ntshai na. Ces ua li kuv hais, hnub kuv twb muab tham rau hauv tab sis mas zoo nkaus li kuv tsis tso duab ces tsis muaj leej twg mus caum thiab mus saib yom, ces kuv thiaj rov qab muab coj los tham rau qhov no es no kom sawv daws ho hnov thiab. Ua li kuv hais teb chaws Amelikas no ces Amelikas mas lawv tuag no ces lawv tsis ua kev cai dab tsi yom, ces nws tus ntsuj plig tseem pheej nyob na ces tsis mus na, zoo li ib yam li peb Hmoob no mas peb muaj txoj kev ua kev cai rau ces thaum ib tug neeg twg nruam sim lawm no ces lawv ua kev cai rau ces tus ntsuj plig mus lawm os, ces tsis nyob lawm os. Tseem yog muaj neeg xiam rau hauv lub tsev hauv los yog lawv ua txoj kev cai ntawd rau ces nws mus lawm, nws tsis nyob hauv lub tsev hauv na. Nws zoo li ntawd ces ua li kuv hais Amelikas ces yog lawv tsis muaj txoj kev cai ua kev cai ntawd rau ces yog muaj lawv tuag rau qhov chaw twg ces lawv yeej nyob qhov ntawd li na, ces lawv thiaj mus tsis tau no. Ces kuv tuaj tham me ntsis li ntawd, piav me ntsis li ntawd xwb os cov phooj ywg es nyob zoo nej sawv daws na. Tag kis tej kuv khoom no mam rov qab los piav neej neeg rau nej thiab los txhais kev npau suav me ntsis rau qhov nag hmo kuv tau txais ib qho clip yog kuv tus ntxhais xa tuaj rau kuv los ntawm ib tug me ntxhais hu ua tus me ntxhais Faj Tim no yom. Nws tau hais ib co lus kev npau suav ces ua rau cov me nyuam txheej tshiab tam sim no lawv ntshai heev na, ces lawv tsis paub ces lawv tsis paub txhais kev npau suav ces lawv ntshai ntshai na, tab sis mas ua li kuv hais txhob ntshai thiab rau qhov nws yog kev npau suav xwb, nws tsis yog ib qho tseem ceeb dab tsi na, ces lawv kuj muaj cov me nyuam ntshai ntshai li ntawd thiab na. Es nyob zoo nej sawv daws os.